Y yo cuando nació el mi nenu, nació la noche de Nochebuena. Y dijeron: "Mira, los que nacen en el día de Nochebuena, da-yos, y sobre todo de noche, que son los primeros que os dan un regalo". Bueno, aunque fuimos a solicitar. Y contéstennos que no, que no nos lo pueden dar. Porque el padre de mi marido, ¿qué te parece que sería? Socialista. Hai una anécdota que me contaba cuando era un neñu, él gustaba mucho la radio, gustaba mucho, aprendió a lleer con el periódico porque el su güelu compraba el periódico los domingos y él antes de empezar la escuela, que se empezaba más tarde, él ya sabía lleer, pero gustaba mucho la radio, él jugaba a que estaba en una emisora de radio. Entonces, por una amistad, llévenlo a Oviedo a una emisora de radio y pónenlo delante de un micro y, ala, que contara lo que quisiera. Y no dijo una sola palabra. Y tuvieron hores enteres allí sentaos esperando que ellos contara algo y no lograron que falara de nada, de nada, de nada. A los 8 años puso el primer artículo, bueno, un escrito, lo que fuera, en el Comarca de Mieres, que era Benxa, no sé si oíste, bueno, Benxa. Y como sabía que lo hacía, empezó a animalo, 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 y el primero tenía 8 años. Él tenía, el deporte que máximo prestaba yera el ciclismu. Dedicó-y una novela, El últimu del pelotón. Pero cuando dieron la bicicleta, cogió aquel día y quiso andar, mira, bueno, vino para meterse en la cama, ¿eh? Venía deshecho. La bicicleta, dijo que no, que no, nunca jamás. Y dijo: "Ni bicicleta ni coche usaré en la vida". No, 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 no tenía arte, no tenía. Soi de Mieres, soi de Mieres, soi de Mieres del camino. Él colabora con el Partido Comunista en Mieres, trabaya en telégrafos y aprovecha lo que lee en los telegramas que llegan pa la policía y va comunicándolo al partido. Entonces llega un momento en que descubren que fue él y échenlu. Bueno, el asalto del 12 de marzo del 65 a la comisaría de Mieres ye como el final de un ciclo de luches obreres en la cuenca, que podríamos situar el arranque en la huelga de la primavera del 62 y que, a través de distintos conflictos y de distintes formes de represión, desemboca en la huelga del 64 y en despidos masivos. La forma en la que el régimen resuelve la conflictividad laboral que añu tras añu lo está desafiando en Asturias ye descabezar al movimiento obrero con más de 400 despedidos en la minería asturiana. Bueno, pues ahí, en les vísperes del asalto, hai una reunión en la sindical, son recibidos por un jerarca del vertical y piden ser recibidos por Noel Zapico, que ocupa un puestu de más responsabilidá y que además ye mineru asturianu y paez el interlocutor adecuáu pa esto. Y en torno a eso se convoca una concentración y se va corriendo la voz en un clima que está ya mui caldiáu de todo el periodo anterior y que cuaja en una concentración masiva. Una concentración que ye bastante insólito pal contexto de la dictadura, el pensar que en les estimaciones más bajes, la propia Brigada Político-Social, la propia policía franquista, calcula que hai entre 1000 y 1500 manifestantes en les calles de Mieres. Es una manifestación en la calle. Detienen a Ramón Teberga y alguna persona más. Entonces, lo siguiente ye ir a reclamar la liberación de los detenidos. De manera que garren, salen del vertical, recorren pola calle 12 d'Ochobre en dirección a la escuela Capataces. Ahí Encarna, la madre de Nel, arenga a los estudiantes de la escuela Capataces, pidiendo que se sumen a la manifestación, y van a parar a la comisaría. Y en la comisaría hai un tira y afloja, una tensión, hai poca dotación policial en esi momento, luego vendrán policías de Oviedo, vendrá la Brigada Político-Social y Antidisturbios, pero en ese momento los policías vense desbordaos. Bueno, tanto César como Nel Amaro como Encarna participen muy activamente en la manifestación y en todo este periplo. Tenemos testimonio de ellos mismos y tenemos testimonio de muchos otros testigos que los mencionen. Encarna arengando a los estudiantes y arengando a otras mujeres, y tanto César como Nel Amaro también están activos. De hecho, Encarna y Nel Amaro son de les persones que son represaliaes, que serán juzgaes y multaes. Cáen-yos 6 meses de prisión, de condena del Tribunal de Orden Público como participantes en el asalto. Queda en tierra de nadie porque en una d'eses ocasiones en el que lu detienen en Madrid, va a empezar como ayudante de dirección de teatro y no salen les coses bien. A él en la vida salieron y al final sí, después de unos años ya sienta y ya empieza a ver les coses más tal, pero salen-y les coses bastante mal. En unos años marca y mucho, sí, esa época, marca. El 13 de setiembre de 1974 asocede lo nunca visto. ETA comete un atentáu que nunca reivindica porque conviértese nun erru mayúsculu. Na cafetería Rolando, na cai Correo númberu 4 de Madrid, mui cerca de onde taba la Dirección Xeneral de Seguridá, que parez ser que yera onde taben intentando atentar, pero yera mui difícil, mui difícil acceder a ella, coloquen una bomba y esto produz la muerte de 13 civiles y decenes de feríos. Mariluz Fernández ye la hermana de Nel Amaro. Nestos momentos, en 1974, ella ta viviendo en Madrid y por circunstancies personales, arrodiaes, pues, a esa militancia política de César, particularmente del PA, tien a los pas con ella en Madrid. César, bueno, pues, les circunstancies polítiques, sentíase un poco perseguíu equí n'Asturies y va a vivir cola fía y con Encarna, cola so muyer, a Madrid. Y casualmente Nel Amaro esos días tamién ta pasándolos en Madrid, atravesando un momentu personal bastante duru, acaba de separase, acaba de quedar ensin trabayu, y va tamién cola hermana y con los padres, bueno, pues a intentar superar esi bache. Y parez que ta a punto, ta a piques de superalo, porque diz una anécdota poco conocía de Nel Amaro, que al día siguiente de les detenciones, que suceden el 26 de setiembre de 1974, él diba a entamar a collaborar, a trabayar con Alfonso Sastre. Claro, ¿esto qué ye? Pues evidentemente una anécdota personal y quiciabes tamién nel sen teatral importante pa Nel Amaro, pa lo que supón pa la Dirección Xeneral de Seguridá ye que, bueno, pues encuentren un vínculu evidente d'esa participación que nunca enxamás esistió de Nel Amaro colos atentaos de la calle Correo, con Alfonso Sastre y con Eva Forés, finalmente. Mariluz entra na cárcel el 26 de setiembre de 1974 y nun va salir hasta abril de 1977. Esto xenera aquí en Asturias, bueno, pues una reaición a favor de la llibertá de Mariluz, que pa enriba, cuando sal de la cárcel, bueno, pues denuncia tortures policiales que consistíen en tenela 5 o 6 hores interrogando, evidentemente sometela a tortures físiques. ¿Por qué acaba Mariluz na cárcel? ¿Por qué acaba Mariluz Fernández? ¿Por qué acaben, pues, José Luis García Martín, que tenía una amistá personal con Mariluz, etcétera, etcétera? Bien, esti crimen, esti atentáu, ye investigáu por Roberto Conesa, bien conocíu, el collaborador con Billy el Niño, etcétera, bien conocíu investigador nestos años de ETA, que tiene una especial obsesión por intentar asociar los atentaos d'ETA con el Partido Comunista. Pienso que Nel Amaro, bueno, amaba la lliteratura y que vivía la lliteratura, pero en especial pienso que el teatro como que lu redimía, y de pasu redimíanos a toos. Sobre todo, yo pienso que disfrutaba muncho como director, como escritor sí que gustaba y ponía todo el empeño, bueno, como todo lo que facía en cada obra que escribía, sobre todo, bueno, ahora mismo estoy acordándome de Antígona en Capilla, que después publicó con el nombre de Antígona, por exemplu. Home, Amaro yo creo que fue fundamentalmente home de teatru, teatreru, por más que tenía un ciertu pánicu escénicu, con lo que él, sobre todo los exercicios de desarrollu d'esa faceta vinculada a la performance, yo creo que siempre fue un desafíu pa él salir y actuar y entablar esi diálogu col cuerpu, col propiu cuerpu. Fixo una escuela de teatro infantil en Turón y intentó tamién promocionar los concursos de teatro en les cuenques y en tola red de cases de la xuventú que taben al alcance. Fizo l'Antígona, por exemplu, que ye una obra solvente, potente y que sedría seguible esa llinia. En el teatro yo creo que ye donde menos quiso enseñar, porque sí necesitaba d'esi contactu col públicu, esi componente rupturista, provocador, que sí depués enseñaba tanto na parte poética como na parte narrativa. Él quedó mui enganchao tamién a lo que yeran les vanguardies, les vanguardies clásiques del 20, de primeros de sieglu, y a les vanguardies de mitades de sieglu. Nel fue un poco un introductor de teoríes contemporánees en les artes d'Asturies. Por exemplu, el situacionismu. El situacionismu, que yera lo que ye la Internacional Situacionista, ye un proyectu de Guy Debord de los años 60, bueno, pues, de los años 50, 60, cuando Nel Amaro con el proyectu esti de la Fundación Perruno Situacionista László Kovács, donde fae les acciones acompañao del perru Pulgu, etcétera, etcétera. Bueno, Nel Amaro yera un dinamiteru de la cultura tradicional qu'había naquel momentu. Yera un axitador, y nun me refiero a político, que eso ya nun sé si lo yera o no, yera un axitador cultural fundamentalmente, ¿no? Aquel yera un tiempu en que no había, l'asturiano, evidentemente, no había ni un tipu d'apoyu desde les instituciones, todo lo contrario, nun taba bien visto, siempre yera, cuando decías "falo n'asturiano", ya ni, vamos, ni imaxinárselo, si escribías en asturiano tamién yeras de los del bable, y entós naquella época que existiera alguien como Nel Amaro, siempre con esa fuerza que él tenía, porque Nel Amaro yera un poco un home orquesta de la lliteratura, tocaba tolos palos, poesía, teatro, facía canciones, lo que fuera, y siempre lo facía con tal enerxía y con tal ganas que fundamentalmente, yo creo que el papel más importante de Nel Amaro naquel momento foi como axitador cultural y además como ayuda pa muchos rapazos que daquellos que tábamos entamando a escribir y siempre teníamos ahí ese apoyo, él yera ya un home que ya llevaba tiempo trabayando y que d'alguna manera, bueno, fízonos que l'asturiano que escribíamos fuera patente, tuviera patente, aunque fuera en revistes, ¿no? Pa mí ese foi la mayor importancia de Nel Amaro, un gran axitador cultural. Home, Amaro siempre fue, y en él convivíen dos almes, en ese sentíu, siempre fue el bichu más raru de los anicios del Surdimientu. Nun se avenía a nenguna de les llinies, de les corrientes que daquella empezaben a construise alredor de lo que depués vamos a reconocer como Surdimientu o Resurdimientu. Él siempre fue bichu raru, perru verde. Entós, per un llau, digo que tenía dos almes, porque per un llau yo creo que-y molaba, prestaba-y esa condición, y por otra parte tamién daba-y rabies, porque él tamién tenía otra vocación de llegar a la xente. Él no quería tar en una torre de marfil, negábase a ello, pero munches de les coses que facía, pola dificultá, porque pedía un sobreesfuerzu al potencial lletor, al potencial compartidor, llevábenlu a que en ocasiones quedare encerréu en aquello que él tanto-y fastidiaba al final quedar. Nel Amaro siempre nos paeció un friki de la lliteratura n'asturianu, respetándolu mucho, ¿eh? Yo nunca oí a naide falar mal de Nel Amaro, nunca, nunca. Ahora, parecíanos qu'él diba por otres víes, el camín qu'él garraba pa escribir n'asturiano yera diferente al que nós que tábamos, no sé cómo decírtelo, muncho más preocupaos por una calidá que después no algamábamos mui probablemente, ¿no? Por un purismo que a él probablemente lo pasaba polos coyones y que daba absolutamente igual. Y sí que ye verdá que Nel Amaro yera un poco eso, el friki dentro de la lliteratura asturiana que facía sus coses mui respetables, pero nun taba dentro del canon, pa que nos entendamos, de los escritores de cultu naquellos momentos que había en el asturiano. Posiblemente yera mucho más irreverente con los escritores de la so edá que con los escritores nuevos. A los escritores nuevos siempre tenía el xestu d'escuchar y d'interesase y de motivar pa seguir escribiendo. Yo sé, bueno, con la diferencia xeneracional, y nosotres, que tal, bueno, en lo que yo viví, que yéremos, empezábamos a escribir, evidentemente no yéramos ni grandes escritores, ni pensábamos que íbamos a ser grandes escritores, pero allí taba él con el apoyu, diciendo: "Esto igual meyor, mira d'otra manera". Entonces, paezme que, bueno, que yera mui bueno y que yera de un gran respeto. Polo tanto, yo creo que en esos primeros momentos del Surdimientu foi una figura non reconocía, non vista, o vista con temor, porque daquella taba edificándose, taba construyéndose pa lo bono y pa lo malo una lliteratura homologable a cualesquier otra lliteratura, pasando esa homologación pola turmis de la seriedá. Y Nel Amaro y la seriedá, polo menos como s'entiende dende presupuestos pequeñoburgueses, no cuadraben. Realmente ye difícil saber en qué momentu conocí a Nel Amaro, nun m'acuerdo. Sé que foi na década de los 70, probablemente alredor de los 75, del añu 75. Naquella dómina, la xente que tábamos metíos na llucha por algamar un estatutu un poco meyor pal asturiano, pal bable, como llamábamos daquella, nun yéramos muchos, pero yéramos realmente encerrilaos en tar peleándonos por ellos. Entós, siempre acudíamos a los mesmos sitios y siempre nos axuntábamos con cualquier excusa, facer un recital de poesía n'asturiano, una obra de teatro, cualquier tipo de comunicao. Entós, en alguno d'aquellos saraos tuvo qu'apaecer Nel Amaro. Lo que sí sé ye que yo de Nel Amaro tengo siempre la mesma imaxen d'él, desde el primer día que lu vi hasta l'últimu, el probe, cuando morrió, ¿no? Un poco antes. Que yera esi paisano bonancible, ¿no? Con cara de bona persona, siempre vestíu de tergal, con la so barriguina, el xersei, las manos en bolsu, la barbona que tenía, y siempre, él yera mayor que nós, de los que tábamos entamando a escribir daquella, siempre tratando d'echanos un gabitu, d'ayudanos y d'animanos. Esa ye la idea que yo tengo de Amaro, aunque nun recuerdo exactamente en qué momento. Conocílo en Turón en el año 1977. Yo tenía 16 años, diba al Instituto de Turón y depués peles tardes solimos dir hacia la Casa de la Xuventú, un grupín de xente, y bueno, allí charrábemos de lliteratura, y bueno, y a veces hasta terminamos de facer los deberes allí. Bueno, y un buen día allí taba Nel Amaro, que venía un poco a danos un xingón con respecto a les nuestres vides y aportanos, bueno, una parte, yo creo que mui importante na mio vida, que ye la lliteratura, el apreciu pola lliteratura, el sentila, el vivila. Conozco a Nel a últimos del 81. Mis padres tenían un café aquí en Turón y él era cliente de mis padres. Yo vengo de Oviedo por una situación familiar que volví para el pueblo y él paraba en el bar de mis padres y así lo conocí. Acabó siendo parexa, yo tenía dos nenes y en el 88 fuimos a vivir xuntos, los cuatro, y bueno, pues hasta que en el 2011 se murió, tuvimos xuntos. Implicónos de tal manera que, bueno, que naquella época foi quien a facer un grupu de teatro, como yera Primer Acto, depués a sacar una revista que tuvo muncha continuidá a lo llargo del tiempu, que fue Cuélebre Lliterariu, y depués ya remató con una antoloxía d'escritores del Valle y con la revista Malcu. Bien, él trabaya en Turón, cuando yo lu conozco, trabaya en Turón de conserje en la Casa de la Juventud. Él había empezao en la Casa de la Juventud dando clases de teatro y ofrécen-y el puestu de conserje de la Consellería, porque la Casa de la Juventud de Turón pertenecía a la Consellería, y cuando yo lu conozco, trabaja de conserje. Más luego, dentro de ahí, tuvo la suerte de que con la xente que trabajó, dejábalu hacer exposiciones, dejábalu hacer revistes lliteraries. El Cuélebre Lliterariu fue una continuación de Sapiens, fue una revista que se facía, que facíamos nosotros allí en Turón, a ciclostil. Y fue mui ilusionante porque, vamos, nós ignorábamos toes estes técniques y el que nosotros pudiéramos facer algo, facer una revista, ya no solamente yera colaborar, sino ver cómo se texía, cómo se cocinaba, la verdá yera que, bueno, yera mui motivador. De fechu, ye que, vamos, que yo pienso que si nos prestaba dir al instituto y si nos gustaba, a mí polo menos, ¿no? La vida cultural yera al marxen de lo que nos enseñaben oficialmente, y era esa otra forma de también, bueno, entre nosotros tener ciertos conocimientos, ciertes ferramientes que después pudimos, bueno, pues poner en lo que nosotros realmente queríamos, que era participar de la cultura, participar de la literatura. Bueno, yera una persona seria, introvertida, que conectaba mui bien con la xente xoven. De hecho, ye que aquí en Turón él había formao un grupo de teatro con la xente del instituto y con la xente d'un colegio, había formao un grupo de teatro también infantil y dirigía teatro, escribía teatro, y entonces aquí entró, a ver, contactó bien con la xente, pero tenía un carácter, pues, que era amigu de sus amigos cuando ya los conocía. No era mui abiertu, tenía que tener mucha confianza pa entamar una amistad. Home, yo creo que Nel Amaro participó del mesmu tipu d'evolución que tuvimos el resto de los escritores. Cuando entamamos a escribir naquella época, una de les nueses mayores preocupaciones yera que quedara mui claro que l'asturianu yera una llingua totalmente separtada del castellán. Entonces escribíamos en un asturiano tan tapecío que nós mesmos muches veces ni nos aclarábamos. Nel Amaro participó d'eso, porque yo acuérdome una vez que ficimos un poema colectivu que se llamaba La Muga, salió na SER, ficimos l'alcuentru na SER, y después tuvimos nel Instituto de Sama, en el Teatro de Sama, un teatro mui piquiñín, mui guapo, llen de xente, además, y taba Manfer de la Llera. Manfer de la Llera yera un clásico de la lliteratura naquel momento n'asturiano. Nós, Nel Amaro, ente ellos tamién, díbemos de modernos, es decir, escribíamos un asturiano realmente rebuscao, difícil, sentíamonos los novísimos, si se pudiera decir, pa la lliteratura asturiana d'aquel momento. Entonces, cuando estábamos nel teatro, cada uno de los que participábamos salíamos con los nuesos versos, que probablemente no los entendía nin Dios, pero estábamos tan orgullosos, y cuando salía Manfer de la Llera, acuérdome que estaba con Nel Amaro detrás, y estábamos un poco, la palabra non ye avergonzaos, ¿no? Pero pensando, "Este Manfer de la Llera empezó a falar de los xilguerinos que diban por riba l'horru", y decíamos, "Esto va a ser un desastre absoluto". La gran sorpresa nuesa fue que cuando acabó Manfer de la Llera, el público llevantóse en alto y entamó a aplaudir como verdaderos, xente encantada, porque entendía y además participaba de lo que decía Manfer de la Llera. Y Nel Amaro participó d'esti cambio paulatino y foi faciendo ya este asturiano más coloquial, más entendible. La bandera d'Asturies ye la tradicional, cola cruz de la Vitoria n'amariello sobre fondu azul. El Surdimientu, mira, el Surdimientu pa la xente que tábamos escribiendo naquel momento foi fundamental desde el punto de vista personal, porque fízonos creer en una lliteratura de calidá que creíamos, ¿no? Evidentemente, eso habría que después velo. Y además fecha en asturiano. La xente que estábamos en aquel momento en el Surdimientu, pues carecíamos absolutamente, nun teníamos referentes lliterarios n'asturiano que nós consideráramos de calidá. Entós, d'alguna manera, tamos inventando una lliteratura n'asturiano por primera vez. Partíamos de las nuesas propies tradiciones, que yera la lliteratura en castellán, por supuesto, inglesa, portuguesa, lo que fora. Y a eso, d'alguna manera, tornábamoslo, bueno, tornábamos, no, traducíamoslo con la nuestra propia experiencia creadora al asturiano. Si no hubiera habido esi surdimiento, la lliteratura que se fai agora no existiría o sería totalmente distinta. Es decir, ahora mismo en Asturias hai una lliteratura, yo creo que mucho más diversificada, de gran calidá, además, xente mui moza, y si no hubiera habido aquella xente que escribió en aquel momento, aquel surdimiento, escribirían de una manera diferente. Los escritores de ahora tienen unos clásicos ya, o clásicos entre comines, si queréis, unos clásicos de una calidá más o menos, de una lliteratura de más o menos calidá escrita en asturiano. Esa ye la gran diferencia. Nós partíamos prácticamente de nada y ellos parten de una lliteratura, y parten de esa lliteratura, y como ye normal y lóxico, pa criticala y pa denostala, porque pa eso tán les nueves xeneraciones. Aunque ya venía escribiendo de muncho enantes, pero publicó tarde, empezó a publicar en el 1990, ye la primer novela que publica con Azucel, Adiós Borsak, y entre el Adiós Borsak, que tocóme a mí, en esi casu, ser primer llector, correxila todo lo que se pudiere en parte ortográfica y aconseyar la so publicación a través de Ediciones Azucel hasta Entós cuando ñevaba, que ye la última que publica, en este caso en Ediciones Ámbitu, en el 2002, ente esi Adiós Borsak y Entós cuando ñevaba, dexó un reguerín de noveles que como mínimo merecen la calificación de interesantes. El mail art, a través del correu, a través del arte postal, establece una comunicación directa ente lo que ye la carta, la emisión de la carta. Nel Amaro enviábanos muches d'estes cartes que muchos de nós recibíamos en casa. Pa los que venimos del ámbitu llibertariu de pensamientu, esta tarxetina confeccioná con tol amor del mundu por Amaro ye una más de les que recibíemos durante díes, meses, años, yo y otros munchos amigos y amigues de Amaro, que sabíamos que en algún momentín de la selmana diben a lleganos tarxetes de tou tipu, con poemes visuales. En esti casu, si atendemos pa lo que plantea el autor aquí, titula esto Graffiti, eloxu de la anarquía. Ta fechá nel 92. La poesía visual yera dalgo poco conocíu dentro de les artes plástiques en Asturies, o polo menos que no taba en les sales d'esposiciones, no taba, bueno, pues con una, eso, aunque conocíamos a Joan Brossa o conocíamos a histories que se habían fecho importantes en lo que ye la poesía visual del arte Fluxus o de otros momentos anteriores. Pero entós, bueno, yera sorprendente el que un núcleu en Asturies tuviera esa inquietú hacia la poesía visual. Nosotros le convencíamos mucho y también le taladrábamos a él con que se metiera en las nuevas tecnologías, cuando empezaron a llegar el correo electrónico y empezó a llegar todo esto, y resulta que no lo acaba de ver, no lo acaba de ver, él era de escribir a mano, de tal. Digo, pero para esto no, es imposible que no te puedas meter en esto. Y cuando se metió, evidentemente nos aburrió a todos, porque no sé si os acordáis, o con esta serie que hizo del hombrecito azul, todos los días nos despertábamos con 8, 10, 15 correos de Cadiarios con acciones de, o vamos, con el hombrecito azul en el correo electrónico. Bueno, con Nel Amaro vinimos a muchos de los alcuentros de aquí, de los alcuentros de performance de La Polachena y también a los alcuentros de Turón. Yera un arte de resistencia onde xente de Asturies y de fuera d'Asturies nos atopábamos en movimientos alternativos y facíamos, durante unes xornaes d'acción, el tema de la poesía de acción, de la revista Caminada y otros proyectos de arte efímero que se facíen en les cais de La Pola. Hicimos ese primer festival que fue en marzo del año 95, o sea, él un poco tiempo después de que él llegara. Y ahí invitó, pues, sobre todo a artistas locales o de la provincia, que no había mucho. De aquella estaba, pues, estaba Paco Cao y alguno más, pero, y algún artista, sobre todo, de las artes gráficas, que había hecho alguna presentación o de alguna exposición que había hecho alguna presentación, pero no había mucho. Pero sí que invitó, pues, a la Escuela de Artes y Oficios, de alumnos de la Escuela de Artes y Oficios, y trajo también algún que otro ya artista de fuera. Eso ye lo que dio llugar a que artistes asturianos y xente d'esti movimientu de vanguardia nos moviéremos con Nel por otros llugares d'España. Eso ye lo que Nel nomó la FUTEMP, la Fusión Temporal d'Empreses Performátiques, con esi nome tan propio de la cuenca, onde él, con esa ironía, y estamos falando del momentu de reconversión industrial, pues él da-y esi nome tan pomposu a lo que yera el movimientu de los artistes que en coches particulares, con los trastos de cada cual, salíamos a facer performance pol mundu. Invitaba siempre a gente que quisiera experimentar también aquí en Lena, e invitó a jóvenes de aquí también de Lena a que participaran. De hecho, ese mensaje sí que terminó calando, porque de hecho, bueno, Abel Loureda de ahí viene, ¿no? Un compañero de fatigas que estuvo muchos años formando con él el espacio Arte Excéntrico. Nesti momentu, o en esos momentos de los años 90, nel que había un grandonismu de les artes en Asturies, oficiales, pero que no se correspondían a lo que yera el movimientu local, había un despreciu hacia les artes locales y estos proyectos mínimos que a través de Nel Amaro se taben faciendo yeren un poco una vida creativa la que permitíen que tanto dientro de estos espacios de resistencia d'Asturies como en esa proyección fuera de Asturies en otros llugares, pues daba la proyección a les artes de vanguardia d'Asturies. Hai que entender que los años 90 son los años de les reconversiones industriales y mineres d'Asturies, con los fondos mineros, con todo esto, y onde en les artes hai proyectos de grandes inversiones y proyectos sobredimensionaos, grandes proyectos grandilocuentes que se faen dende el arecismo, llámolo yo así, el arecismo, sí, el mundo oficial, y esi mundo de les artes oficiales sal d'espaldes a la realidá de la creación local. O sea, la creación asturiana, pues movémonos en unos espacios de precariedá absoluta y les inversiones millonaries de lo que va a ser el proyecto futuro de la Llaboral o el Niemeyer, etcétera, tán a otru nivel. Y esos dos mundos distantes son una realidá que nunca llegaron a confluir y a ser un formientu pa la creación en Asturies, y de ahí vienen los fracasos contemporáneos que tamos viviendo. Pero precisamente a eso obedez el que alrededor de xente como Nel Amaro, pues surgieren aquí espacios como yera el espacio Arte Excéntrico. Bueno, yo pienso que tenía muy claro, siempre tuvo muy claro que no le gustaban los médicos ni los hospitales. Debió ser porque de piquiñín tuvo muy malo y no lo podía ver. Y bueno, tenía una diabetes mala, eso sábeslo tú, muy mala, no la cuidaba. Y el último año y los últimos meses sobre todo, que el último viaje que hizo fue a Portugal, a Oporto, y ya vino muy malín, no lo decía, pero estaba muy malín. Y en Navidades, que era, esto fue en febrero, pero en diciembre, que era su cumpleaños, siempre lo celebramos el 24 de diciembre, díxonos que al cumpleaños de la mi fía Bea, que era n'abril, que no llegaba. Y nun llegó. Hai una anécdota que esto yo nun la viví, pero indica tamién la manera de ser de Nel Amaro y de qué manera comunicaba. Taba en Moguer, taba invitáu a unos alcuentros de poesía, y ahí en Moguer hai una estatua de Camprubí. Bueno, esta historia contómela Piquero, espero que sea verdá, y si non voi a contala yo muncho meyor de lo que él me lo dixo. Y él dijo que iba a hacer unes performance. Entonces la performance era que él embaló la estatua de Zenobia, la mujer de Xuan Ramón Jiménez. Y entós, Nel Amaro, la víspera de la so actuación, foi repartiendo por tol pueblu una serie de pasquines en los que decía que diban venir los catalanes a agarrar la estatua de la Camprubí pa llevala pa Cataluña. Y empezó a decir por tol pueblu que era que los catalanes la reclamaben, que ya era de Cataluña, la estatua estaba en una plaza y él embalóla, pero tal como si la lleves de un sitiu pa otru, ¿eh? Y al día siguiente apaeció Nel Amaro con un camión, una camioneta, él vestío con un mono y con unes cuerdes, y aquello caló tanto en la xente que pensó que yera verdá, y cuando él llegó y entamó a envolver a la estatua, una rebelión popular contra los catalanes y contra aquel tíu de Barbonas. Y la xente creyólo y llamaron a la policía cuando la estaba envolviendo, embalándola con papel y todo, con burbujes, con todo, ¿eh? Y que lu detienen, que lu detienen porque quiere llevar la estatua de Zenobia pa Barcelona. Tuvo que intervenir la Guardia Civil, ¿no? Pa parar un poco los ánimos. Quiero decir que él yera una persona que, bueno, que facía cosas realmente interesantes como esta que te acabo de contar. A una persona que también forma parte de esa factoría, que es la Fundación Las Bacoas, que es Marta, y a todos vosotros también. Vamos a ver.